Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah hong muak kik leuleu i ngei le maw. Khai le, tuni in ah a thupi mahmah Zogam galkapte vai, Pu Moses Pau in ah tel sitset ahih manin ah hong gen, hong pulak khiatnate ngaisuk khawm ni maw. A thu paipih ding tawh kisai in ah Kham Min Thang galkap makai, Zogam galkap makaipipa le a lawm teng maw, a genna hi in ah, tua dana gamtat lai le pen dawm lo ding ci mawk in ah, hih thu pen a piang takpi zong hi kha in cin ah, i Van Kham tawh kimante tawh kisai maw. Tua tawh kisai pen Pu Kham Min Thang i tute na pa kha hi leh kilawm in, tua ciangin ah ama i lawm teng le kithuahpih teng khawng zong na pa kha hi leh kilawm maw. Tua ciangin ah gamdang panin ah sum a kikhakkhak khempeuh pen tawh EC galkap makai lamte pen hau khin lua ta hi cih zong gen ahih manin ah, tuate ngaisuk dih ni in ah, hih thu i ten takteh man hi, thukimpi hang cihna hi pah lo a, ahi zongin ah mipi pawlkhat in ah thei le hang thuman ahi khak zenzen leh a hoih hi pah a, thuman pen i kihilh sawn ding mah ahi hi. Ahi zongin ah thuman hi cihna hi pah lo a, thuman lo hi cihna hi pah tuan lo hi cih mah tawh i theihna a zai nadingin ah themcik khat a ensuk hi ding hi hang. Tuni tawh kisai in ah ni 26, January kha, 2026 hi le maw. Awle, ensuk pah ne le. Kham Min Thang pan pan ming hi. Khamte kimante kuate hem cih hong thei kai maw, hong gen ni kai. Lamka pan a kiman hi na. Kham Min Thangte unau makaihna tawh a kiman lian a pa pen a tunu pa lian. Kham Min Thang sanggam nu hi, sanggam nu maw sanggam pa hi maw, a tunu pa lian. A min a vekin hong gen dah ning, a vekin om ina. January kha 16 ni a Lamka pan a kiman lian maw. Dollar teng 70 man kim hi maw ka ve. I sum khakkhak teng, Zogam a beng teng khempeuh gugu a, a zuak Kham Min Thang, Enson Pau, Luka. Siamang zong tuamtuam pa veve, pa kei le cin gen di ve cin, a hia uital. Tua hi cia. Tua takah pasal khat a kiman pen a min bang hiam cih leh Pau Muan Lal. Pau Muan Lal. A min dan pen ka tak ciangah Lamka lamte hi inteh. Pau Muan Lal zong kiman. Kham Min Thang i a tunu tektek. Hai Cinte, tua tak a kiman ai ve. Maw? Kham Min Thang pan pan ning e. Kham Min Thang in zo mahmah. Go Sawm Khup. Go Sawm Khup in Kham Min Thang zo mahmah. Hih cia nupa bang ai ve. A Go Sawm Khup pen CNF makaite Zing Cungte tawh kipawlsak. A Kham Min Thang i beng a guk lamte, dami a taih lamte, i sum khak khempeuh a guk mangte, Go Sawm Khup in a gen vet lo. Minam in mano, bang hang zo khuak. Tua hang a khang thei lo. Kigak cip i minam sung puak kha mai ven thei lo hia. Minam in maw, beng a bek bat mai. Hawlkhia. Thau ngat. Beng cing lo ci lo cin kuan cing ngam dei hia. Kham Min Thang, Go Sawm Khup. No tegel kawngte, kawlte pa le, a kawng ci mi si kong in man hi. Ong gen keleng na suan khat na no, i Pasian samsia ding, sihsia kinin. No tegel nong kikhel vua le, i Zogam khangto den ding. Thautawite, thautawi makai, Zogam bup no tegel a khatna. Kham Min Thang, Enson Pau, Go Sawm Khup, Siamang. Luka, Luka zong inn tampi tak nei zizia. Eite khawng sum kidongdong, sum dong ka hai thei lo te. Ng siang gen ning. Mawk den lo, Kham Min Thang hau lua. A naupa Enson Pau Lamka khawng mawtaw inn a gawlpipi nei. Kawlpi khawngah. Luka zong tampi tak nei. I sum teng a gumang amau teng. Hihte gen nuam lo inah, nia nuam lo inah, na dal nop kei leh, na sum don pen na zuaupi ve, mihai na ve leh. Eite kidon kul lo, hau lua amaute na, i sumte gugu. Lamka ten zong pilvang, Lamka Zomi ten pilvang. Tua Ensuan Pau te, Khan Min Thang te pen Lamka pan hawlkhia ta vo, Kawlngam ah hawlkhia vo, tua le ken ta hong le ding, kei man man ziau ding. Hong hawlkhia vo. Lamka omsak na lo. Na omsak bua le Lamka Zomi tawh Pasian samsak in ding. Amaute number 4 bengte zuak ziahziah. Kiman ziahziah Lamka Zomite a thei lo kinei, a thei lo kinei. Mihai hon. Ui hon. Bang kita. Hawlkhia. Kawlgam ah, Kawlgam ah paisak. Om nang gen. Nong gen le nong gen zawh. Nai sawm nih sawm kei man man khia ding. Thak lo ding. Khih cip ding, kem ding. Lai Siangtho hoih ta simsak ding khawng si. Ui Kham Min Thang, ui ciu, ciu, ciu. Hiah sim o nang dam te ciu kici e cia. Hoih ta simsak ding. Simsak tektek ding. Tua bang 10,000 bang simsak tua ciang amau Lai Siangtho in a lungtang hong khel ding. Amau minam i hi lo. Kham Min Thang hi a tupa pen Tonzang a kum, tu laitak a kumpipa Mung Mung. A Mung Mung in honpi khat mah sem. ZRA te mawk gen setset a Mung Mung zong. Kidawm. Nang zong bang ciang sem, hong gen, gen ta hong sa vet keng. Ni khat ni ciang kham lo ni teh. A gen takte bek kong gen hi. Khatna ciamteh maw. A paizia. ZRA min tawh bang hang kikham thei lo. Kham Min Thang, Go Sawm Khup, En Sawn Pau, Luka, Siama. Go Sawm Khup bikhiatna hong gen khin ta ka ve. Zomi teng lawl ak tan CNF makaipi teng aman mai biak kei, mai biak kei, liak kei, lapgip ama sum zong ahi lo. Zomi innkuan kipawlna sum teng lakhia in a lapgip khawng pia hi lai. Tua le tua a piak ngam nadinga, a piak theih nadinga, a hua CNF lamten amah bang ciang lungkimsak thu om ahi ve. Delsan pau hia. A tomin tuate.